Hello people, hello my people, wonder shall never end, my people. Like this our celebrity wey dem dey call Aquara, we think say the matter don finish, like he and him husband dem don settle, but ha, we come still see video again wey e come dey cry, dey talk say e no dey easy for am to be, that is, to be alone, to take good care of two children, newborn baby and the 2 years old baby. Guys, like, as I see this video, guys, this video really touch me. I think say he and him husband don settle. Oh my God. Hi guys, we know say wetin this girl dey do, where this problem come take start, we know say e no do am well, wey e take dey rock another man. You know, no be all men dey like that thing. You dey see am so? So I pity for am, you know, I really pity for am, you know. I just pray. My prayer for she is make this e husband come back to her. Like, make e no dey come for social media dey share tears, guys. Like, as I see this video, this video, e really touch me. I just pray make God help her, make God give her the strength to take good care of those children. And guys, no be all two couple wey una see for Facebook go say, "Ah, this two couple good o, see as dem look sweet o." If dem no talk wetin dem dey pass through, you no go know, my people. You no go know. Shebi una dey see this our celebrity wey dem dey call Aquara, say, ah, see as he and him husband dey live, dem dey live sweet. Na packaging, my people, na packaging. Eh? See now, na come out for social media dey share tears. Like, I just pity for am. I just pity. My prayer, make the marriage return to am. Make your husband return to am. Like, na be my prayer. Like, people wey get better husband, make una dey dey careful. Wetin your husband say e no like, make una no dey do am. If your husband tell you say e no like this thing o, stop am so that you go keep your relationship. This girl now, she get better husband. She get better husband, caring husband, sweet husband. Like now, if you true true leave this man now, some women now dey put eye make dem jump inside, make dem grab the man. Like, guys, I just pray for am, make im marriage return to am. Okay, guys, I go leave una. Make una watch the video, like, make una drop una comment for this video. Make una no forget to share the video, drop your comment, drop your opinion, wetin you think about this our celebrity wey dem dey call Aquara. Make una no forget to share the video. I go see una for my next video. I love una so much. I appreciate all my old subscribers. Say God go bless una and the new one. I really appreciate, guys. I love you guys. Hi guys, I decided to come live today just to talk to you guys, my online family. Address some of the things that have been going on and some of the, this is a tell-all. I really don't want to, I'm not one to air my dirty linen in public because I know the internet never forgets. I always try to, first of all, I want to apologize. I want to apologize to everyone who saw the perfect depiction of family, perfect depiction of love, interracial love that I projected online and bought into it, and now they are very disappointed with what is going on. I am sorry that you had to see that, and now you see everything crashing and everything going on. I just want to say I'm sorry. I want to apologize to you, my loved fans, and I want to say that I'm sorry. You might see me looking strong. You might see me dancing. You might see me trying to keep things together. And when you see me doing that, just know that I'm just trying to hold things together. I'm just trying to be strong for my girls. I'm just trying to keep things together. That is how I cope. I cope with dance, and I cope with expressing through my craft. And it's a way of living. It's how I live my life. So I read, and I can read all the comments, and I can see everything that everyone is saying. And I just want to say that I'm not gonna go here and say anything bad about my husband. I'm not gonna do that because I know that it's gonna be damaging to my family, and I'm not gonna do that. It takes two, okay? It does take two. In every marriage, it takes two. Everything is not one-sided. It takes two. I'm sorry for, you know, all my queens who look up to my marriage and who say I want to have that someday, shattering the illusion, the perfect illusion of a perfect marriage. I am just a content creator, and I can see everything. I can read the comments. I can read everything. I can see how everyone is saying, oh, you know, all of this stuff. I'm just trying to keep myself together. I am the only one. I have June, I have a toddler, a 2-year-old, and I have a newborn, a toddler and a newborn. A toddler has so much energy. A newborn is very fragile. So you can already think how I'm the only one in America from my, like, my family is not based here. I'm alone. You know, I just want you to know exactly what I'm going through right now and to understand that anything I'm doing right now is just to cope. It's just to cope. I miss my family. I miss everything. I'm not a robot. I'm just trying to make ends meet and to cope, to make sure that I am there. I am the strong figure that my girls can look at and see and emulate. That's what I'm trying to do. In time, when I'm strong, I will tell my own side of the story. But till then, please be empathetic and be kind with your words. Please. When I can talk about my story, I will talk about it. When I'm able to tell my story, I will share everything with you guys. But till then, please be patient with me. And please know that I have two girls that I have to take care of. And if I'm not there, nobody will. Okay? And also, if you know me, you know my family is my everything. I incorporated them in everything. My family is my why, is why I wake up in the morning and why I hustle. So I'm not gonna say anything bad about anyone. I'm just trying to keep my sanity. Because I've been there. I've been there and I don't want to be there again. I don't want to go into that dark place. I'm trying to be happy for my girls. I'm trying to put up a front. It might look fake. It might look like I'm the narcissist, nonchalant. I'm just trying to cope. If you're a mother, you understand. If you've ever been here, you understand. So please, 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 and please. Keep me in your prayers as you always have. And remember that I'm only human. And it always takes two. And in time, you, my very cherished, because I don't joke with you guys, will understand and you will see and you will know and you will hear everything. You will know everything that has occurred. And you will know. Till then, I just want you to continue being amazing. I want to say thank you for all the gifts and all the love and all the positivity. I want to say thank you for all the encouragement and for everything. I don't think that if I didn't have your support, I don't think I would have been able to hold it together. I don't think I'll be able to act happy for my girls. Support. And for the positive vibes, because I do feel the vibes. And I do need the vibes right now. This is the most important time when I need the vibes, the positive vibes. You've heard a lot of things, a lot of things online. I promise you that when I'm healed, when I'm in a better place, because I don't want to say anything that I will regret. I don't want to say anything out of anger. I don't want to say anything out of, you know, hurt. I don't want to say anything out of revenge. No. I will tell my story. Okay? Until then, please keep me in your prayers and please pray that I'm able to put up this act of happiness for my girls, to keep them happy and to make them, you know, if you've ever had a kid, you know how you want to be the best version for your children. I'm just trying to be the best version for my girls. The best person that I can possibly be for my girls. And thank you guys so much for, I'm sorry. I'm so sorry. If you see me happy, just know that it's for my girls. I'm just trying to not get down the darkest part. I don't want to go down that route, and I don't want to go there. Thank you so much. Appreciate you for everything. And I will tell all. Just be patient, okay? Please be patient. I will tell everything. You will know all. Thank you so much. Favour Talk Show.